Ĩtina wa President Ruto kũweta kana kĩao kya ũsĩ wa Enziu nĩkĩũthela nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwei ũmwe na nusu, yu waki wa kĩao kĩĩ ũvikĩte kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100, kwĩanana na Engineer Charles, contractor ũla ũngamĩte waki wa kĩao kĩĩ kya Enziu. Aineena kavindanĩ ka ndambũka ya kũthoima waki wakyo, e mwamba na maovisaa kuma serikalĩnĩ, ũla waĩ mũmbunge wa Mwingĩ ya Katĩ, Joe Mutambu, nĩwakũlya contractor ũsu kũĩkĩĩthya wĩa ũũ nĩwathũkũmwa kwa waĩlu na kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Kũatĩanĩa na contractor ũla ũngamĩte wĩa wa kũminĩa waki wa kyaũ kĩĩ kya Enziu na kĩla kĩ ngunĩkĩlyo mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, Engineer Charles nĩwaweta kana kũvikĩa yu, kyaũ kĩĩ nĩkĩvikĩte kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100, aithingĩlĩĩla kana waki wakyo nũũthela nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwei ũmwe na nusu. Kũatĩanĩa na ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kala ũnatambũkĩte mũsyĩnĩ wa Kitui ũthaithinĩ wa kyumwa mũthelu. We've done up to 70% of the works that was expected of us. What is remaining is 30%, and of the main item that is remaining is the beams, which had been imported from China. They're currently at the port. The contractor should be clearing with KRA and the Ports Authority by the end of this week, and we're expecting that the beams, the steel beams, should be delivered to site next week. And with that, we start the onset of finalizing the Enziu Bridge. As you heard, on Sunday, the president instructed that by 2 months' time, we should have completed this bridge completely, and we are working as hard as possible to be able to do the same, including directives from the head office where we've been instructed to, once the beams arrive on site, we'll need to work day and night to ensure that we give this project to the mwananchi to use it. O wĩ o vo, nake ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, Joe Mutambu, aineena ĩtina wa kũtongoesya atongoi kĩvathũkany'o ma silikalĩ kũthoima waki wa kyaũ kĩĩ, nĩwakũlya contractor ũũ kũĩkĩĩthya wĩa ũũ nĩwathũkũmwa kwa waĩlu na ũmĩlu, kũĩkĩĩthya kĩwango kĩla kyaĩlĩte kya wĩa ũũ. Tuko na habari ya kwamba mlisema kuna daraja ambayo mlisema mmeishiwa na pesa, kwamba mtaweka lami bila daraja. Sisi kama watu wa huku, hiyo hatutakubali tafadhali. Kwa hivyo tunaomba, ikiwa inawezekana, mshirikiane na hawa viongozi, kwa sababu hawa ndio wenye kuongea na mwenye pesa. Badala ya kusema utamaliza na contractor atoke kwa barabara akiwa ameacha ikiwa nusu, hiyo ni kupeana kazi substandard. Pia mimi najenganga mabarabara. Kuna kiatu hii nilinunua na pesa ya barabara. Tunajua. Ukipea wananchi barabara ikiwa umeweka lami, alafu mtu haina karabati, itakuja iondoe hapo na tutaambiwa ati rais amefanya kazi duni. Nake MCA wa wodi ya Nguni, Jeremia Mutua, ũla eatĩanĩte na atongoi aa, aiweta kana kũthela kwa kyaũ kĩĩ kũkethĩwa ũtanu na ũvuũkyo kwa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma wadi ĩĩ ya Nguni na ĩlembeta ya Mwingĩ. Because we have received very good news that in the next 2 months that this Enziu Bridge is going to be completed. The engineer was here and the contractor have told us whatever was being imported, it is now in the port. And within the very shortest time possible, this Enziu Bridge is going to be completed. I want to tell these leaders who are here, this Enziu Bridge has killed so many people, including the recent deaths which happened here, over 50. And if this bridge is going to be completed, our lives are going to be changed, both in Nguni and again in Nungwi. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kyaũnĩ kya Enziu, Nguni, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi.